lantawa ang video. Himo ka mo sa reaction paper, tapos husgahan ninyo. Kaya kung akong pamangkoton, nagainit ang akon ulo. Iwan na, kaya makuha ka ng tubig dyan eh. Nakaya mong ulo, kaya mong kamot ito. Ayang ulo, yung liog mo guniti. Anak ka lang dito. Ay, o nakalagi dito, makita ng imong kamot. Gusto ko tudloan ako, be. Ano ka tunay sa karo nga? Ano natin? Anak ako. Simple man. Ikaw sa... Te, nalantaw nyo na? Anong reaksyon ninyo? Anong mahusga ninyo? Pero antes naton, pagayaw-yawon, si Father, nga mahumok pa sa munay nga tinapay. Siyempre, maramyawan na kita. Mga taga Davao del Norte, may adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong himtangan. Kag madamo yung salamat sa inyo mga paglantaw, kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid, kamo dira. Diyos ko, Father, magabaan ka sa nakita kong video. Nag-init ang akon nga ulo. Pero dapat kalma, relax. May pagrespeto kita. Gani ko na kulang ang paghahambalon. Imbes nga baptismuhan si Father, pwede kumpirmahan para siya akon matampaan. Ganyan din ako nung gaugot ako sa imo. Naluoy ako sa mga ginikanan nga gusto magpabaptismo sa ilang nga bata. Kaya imbes baptismuhan, yaw-yaw ang ilang nga aguman. Perting kumpasan ni Padre, kumpas dito, bonggang kumpasan. Daog yan pa si Alma Moreno sa show nga Loveliness. Puerting lifting. Gani Father, base amo ng imong calling. May rason kung aga mo na si Father. Gani, Father, sister to sister, prangkaha ako kung anong nabatsagan ni mo. Anong ginatago ni mo, hambala ako? Nga ka-harsh sa imo sang sinangadlaw. Makadakop ka sang liog sang bata daw imo lungion. Bata ina. Baby kong baga. Hindi kay Barbie. Malungi ang liog. Imo ibalik, okay na sa gihapon, kag imo husay-husayon. Ganit kitang imong ulo, natak-an ka sa imong obra, pues paghambal ka. Presidente ako. Gani pwede ta ka self-appoint. Sa pagka-presidente, pwede ta kahimuon. Sergeant at Arms. Sang amon federasyon sa mga kalbo nga bongga. I will follow him wherever he may go. Katang wala tang problema. Nagdugang ka pa. Gani hambal ko natak-an ka. Hambala sila. Nga hindi ka na mangin father, kaya imong gusto, mangin sister. Welcome sis.